No nii, tere õhtust, inimesed, või võib-olla peaksime ütlema tere ööd, sellepärast et kell saab kohe 12 öösel. Pole ammu näinud. Ma hakkan jälle tööd tegema. Ma tean, ma ei postita eriti palju siin kanalil. Aga see ei tähenda, et mul tööd ei ole. Ma lihtsalt postitan suht harva mingisuguseid spetsiifilisi töid, mis on lõbusamad. Tänane vaatamise mõttes ei ole väga lõbus ja ega te ei saa seda näha ka, sellepärast et ma ei saa teile näidata. Ja teate miks? Sellepärast, et tegu on firmasisese õppekursusega. Ma võin teile ainult seda öelda, et see on tehisintellekti teemal. Hästi huvitav tegelikult. Et nüüd peavad inimesed ka juba firmade siseselt vaatama õppevideosid, kuidas selle tehisintellektiga toime tulla. Ja minul on nüüd see au, see asi sisse lugeda nende jaoks ja läheb see ainult siis firma siseselt kuhugi nende oma lehtedele või kus iganes neil kursused on. Ja avalikult seda ei näidatagi, mis tähendab seda, et ka teile ma ei saa näidata ja see saab olema eesti keeles. Aga ma mõtlesin, et miks mitte ikkagi videot teha, näidata teile näiteks seda, mida ma tegema pean selleks, et üldse midagi lindistama hakata. Iga jumala kord, sama protsess. Ega ma ei olegi tegelikult näidanud, kuidas ma endale selle platsi loon, kus ma siis kõik sisse loen. Ja mõtlesin, et miks mitte näidata, võib-olla saavad algajad ka sellest mingit kasu, sellepärast et ega tegelikult mul see plats ei ole eriti muutunud. Võrreldes sellega, kuidas ma alustasin. Aga kellelgi ei tundu mingit probleemi olevat. Audioinimesed ütlevad mulle, et jah, võib-olla natukene kuuleme seintelt neid peegeldusi, aga ausalt mitte eriti, et see pole üldse absoluutselt probleem nende jaoks. Ma ei tea, võib-olla oleks tore kellelgi algajal siis näha, et kui ma tahan nüüd alustada seda hääletööd, et mis ma tegema pean, kuhu ma minema pean. Mitte kuhugi ei pea minema, võid täiesti oma magamistoas olla, nagu olengi seda mina praegu. Ja mis veel? Räägin eesti keeles, sellepärast et me ei viitsi inglise keeles rääkida. Sorry kõigile, kes tahavad, et ma hullult inglise keeles räägiks. Ma ei viitsi, saate aru, ma ei viitsi täna. Ja üleüldse. Nüüd te olete mul siin, nüüd tahate veel ümber ka kukkuda, ärge küll ümber kukkuge. See küll hea ei oleks. Kaamera on siin puhta purjus. Tähendab, ma ei viitsi inglise keeles rääkida. Mul oli täna suht sitt päev. Mitte midagi eriti ei juhtunud, lihtsalt mul oli sitt meeleolu. Ja praegu on mul parem. Ja siis ma tean, ma ju ise tean, ma tean ennast, et töö minu jaoks alati aitab mul meeleolu tõsta. Nii et nüüd hakkamegi meeleolu tõstma. Eks ma pärast võtan natuke paremad kaadrid ka sellest kõigest, aga no ma ei tea, te peate nüüd sellega leppima. Ma küll seda paremaks ei saa, ma ei tea, miks see kaamera, see kadreering on nii väike või nii kuidagi lähedalt, ma ei tea. Igatahes. Kogu asi toimub siin, juba on näha ka. Mikrofon on siin. Jubedalt tahaks, et oleks võimalik, et ma saaksin selle lihtsalt endale ette tõmmata ja hakata pihta, aga ei ole. Ei ole see kahjuks võimalik. See kahjuks ei ole võimalik. Ma ikkagi pean endale platsi looma. Ja praegu ma alustan lihtsalt sellega, et ma võtan kõik asjad siit laua pealt ära, mida mul vaja ei ole. Need lähevad siia kõrvale. See on toidukandik, selle ma võtan ka ära, sellepärast et ei taha midagi, ei taha sellist pinda, sest et muidu jällegi peegeldused tekivad. Veepudel, alati vajalik, see jääb siia. Vajalikud asjad, mis ma siia üles kirjutan. Tahate näha, mis siin kirjas on või? Seda saate lugeda või? Peegelpildis on positive, abundant, worthy. I wrote this for myself.
a while ago. Siis, kui mul hea tuju oli, et see lõpuks mulle ka meelde jääks. Siis, kui mul ei ole hea tuju, nagu näiteks täna. Kuigi praegu on suht okei. Äge pulk. Metsast leidsin. Ise värvisin ära ka. Ja teate, miks ma selle võtsin üldse või? Metsast kaasa. Vaadake graveeringuid. Väga äge. Loodus on ise teinud. Mina ei teinud neid. Mina lihtsalt värvisin üle. Ja K-täht. Nagu Kelly. Nagu mina. Pidin ju siis võtma. Jube hea on täiskasvuna olla, sellepärast, et iga jumala hetk sa võid otsustada, et võtangi metsast oksa kaasa ja maalin ära. Sellepärast, et miks mitte? Tahan ja maalin. Ja mina ka tegin seda üks päev ja väga tore oli ja ma väga soovitaks. Igatahes selle läpaka ma võtan siit korraks ära. Nii, väga oluline asi, kuna siin on selline pind, jälle peegeldused. Ei saa jätta seda pinda siia niimoodi ja ikkagi mingisugune tekk või asi tuleb peale panna. Ja selle jaoks on mul siin igasugused tekid. Tavaliselt ma siis lihtsalt valin siit ühe välja ja panen selle, katan laua sellega ära. Jube lõbus, eks ole. Nii huvitav. Tuleks vaid telekas ka nii huvitavat programmi. Istuks kogu aeg teleka ees, eks ole. Ma teen nalja. Ma tean, see ei ole eriti huvitav, aga ausalt mul on endal ka vaja täna midagi, mis mulle nalja pakuks. Ja see eriti ei paku mulle nalja. Lihtsalt see asjade valmis panek, aga videosid mulle meeldib teha, nii et see aitab mind. Siis on siin veel padjad. Need padjad lähevad samuti siia laua peale. 2 tükki lähevad minu ette. 1 läheb siia kõrvale. Siis ma lihtsalt üritan tekitada mingit nagu helikoridori, mis läheks otse mikrisse. Ja selle mikrofoni ma võin ka juba siia alla tõmmata. Valmis. Sellel on suht sama asukoht iga jumala kord. Kui keegi mõtleb, et mis asi see on. See on reisikohver, hästi suur. See on ka reisikohver, väiksem. Ma panen selle kohvri lihtsalt siia. Ja selle tule. Tavaliselt ma lihutan endale siia sisse, siis ma näen ka midagi. Kui ma siin loen. 2 kohvrit siia niimoodi. Siis kuna mul on vaja, et see heli ei läheks mul ka lakke, kuna sealt ka kõik ajab vastu, siis on mul vaja teha kuidagi niimoodi, et need kohvrikaaned jääksid siia mul pea kohale, sellepärast ma panen endale selle 3-jalgse püsti, see on kaamera jalg tegelikult. Ja siis vaatan, et see kuidagi niimoodi jääks. Siis siia lõppu läheb veel 1 paksem tekk. See läheb üle kogu selle krempli. Pluss siis veel 1 tekk. Seespoolt näeb siis selline hunnikene välja. Ja siin ma räägin kõik asjad sisse ära, mis on vaja rääkida. Pole vahet, kuhu see siis läheb. Telekasse võib ka minna. Neil pole ka mitte mingit probleemi. Nii et ei ole midagi siin, et peab olema, ma ei tea, mis kõik vahendid ja asjad. Tuleb välja, et ei pea. Aga see ei ole kõik. Nüüd on meil ikka väga huvitav valgus siin. Aga mis ma nüüd selle läpakaga teen? Selle paneme ka püsti. Selle jaoks on 2 väikest taburetti.
sest ma tahan, et see läpakas oleks mulle lähedal, aga mitte ka otse siin onnis, sellepärast et muidu jälle lähevad need tuulikud lähevad seal käima ja siis jälle see tekitab igasuguseid helisid mulle mikrisse ja ma ei taha seda. Nii et igaks juhuks panen ta lihtsalt siia 2 tooli peale. Ja nüüd mul on vaja ühte asja siit sahtlist kätte saada, aga ma loll juba panin selle püsti, noh. Loomulikult. Üritame ikka kätte saada. Iga jumala kord ma unustan ära selle. Ma unustan ära, et mul on see helikaardi juhe, mis mul on vaja siit sahtlist kätte saada. Noh, seisad püsti või? Näete, mis kõiki asju peab tegema. Kui saaks ühe normaalse helikeskkonna tekitada. Eriti huvitav on seda ilmselt vaadata minu tulevastel klientidel. Vaadake, mis ma tegema pean. Selleks, et teie asju lindistada. Ei, aga see ei ole absoluutselt mingi probleem. Ma olen sellega harjunud. Noh, ma ütlen, heli pole mingit probleemi. Mitte kellelgi pole mingit probleemi olnud. Nii, nüüd on kõik püsti pandud, mis on vaja. Ja ma üritan näidata teile. Siia läheb siis see minu tool. Siia ma istun. Siit see hakkab lindistama. Ja siia ma räägin. Ja ei olegi midagi. Nagu te näete, siis on see mul ka kõik juba valmis pandud. 3 erinevat helirida siin. Miks on 3 erinevat helirida on sellepärast, et ma pean täna rääkima sisse 3 erinevat õppevideot. Ehk siis ma lindistan iga video eri reale. Nii on kõige parem neid pärast monteerida ja redigeerida. Nii. Aga nüüd ei olegi midagi muud, kui ma pean lihtsalt need videod, mis mulle on juba saadetud, lihtsalt üle kuulama. Ja seal on juba originaalne hääl inglise keeles. Inglise keeles on peale rääkinud ja mina pean lihtsalt tegema eestikeelse versiooni. Ja noh, mõnikord küsitakse sellise töö juures, et kas saaks niimoodi, et see kõik oleks täpselt sünkroonis selle inglisekeelse häälega. Ja ikka saab, aga see maksab raha. Lihtsalt sellepärast, et see võtab nii kuradima palju aega. Seda sünkroonida ja nagu väga täpselt teha. Täpselt nii, nagu originaalis on tehtud. Ehk siis sünkroonimise eest on eraldi tasu veel juurde. Nii et seekord me tegime niimoodi, et mina seda sünkroonimist ei pea tegema. Nad teevad selle ise, firmasiseselt. Ja mina pean nüüd lihtsalt umbes kuidagi püüdma rääkida samaaegselt kui see inimene seal, aga ma ei pea nagu niimoodi järge pidama, et millal ta nüüd lõpetas ja millal ta nüüd seda ütles ja niimoodi ei pea tegema vähemalt. Ma võiksin seda teha ja ma pakkusin sellega välja, aga lihtsalt see teeb asja kallimaks ja kõik ei taha seda alati võtta, kui kallimaks läheb. Nii et seekord on lihtsalt niimoodi. Selliseid lindistusi tuleb mul päris palju ette, eriti eesti keeles. Nii et ma olen saadaval, kes iganes mind sooviks, et ma loeksin. Nii et ma kohtun siis teiega siis, kui see kõik on ära lindistatud. Okei. Kõik on tehtud. Ja nüüd ma pean kõik need asjad lihtsalt ära redigeerima. Ja tegelikult võiksin ma seda muidugi teha arvutilaua taga, sest et mul ei ole hea. See ei ole hea asi, mul siin niimoodi küürutada. Aga mõnikord ma lihtsalt ei viitsi ja tahan kohe kõik siin ära teha. Seda protsessi, kui te tahate näha, minge palun vaadake mu eelnevaid videosid, mis ma olen teinud igasugustest lindistamisprotsessidest, siis näete. Või seal ma räägin rohkem, mis ma nüüd edasi teen. Aga see ei ole väga huvitav. Ma luban teile, see ei ole eriti huvitav. No nii, väga tore, sai tehtud ja loodetavasti kliendile ka see sobib. Ega nende õppeprogrammi videotega ongi niimoodi, et ma ei taha
ma ei taha kunagi lugeda, ma ei tea, monotoonselt või igavalt, sellepärast et ma tean ju, et need inimesed, kes iganes siis seda vaatavad ja see on õppevideo nende jaoks. Ja mina ju ei tea, mitu tundi nad peavad seda kursust läbima, kui kaua nad peavad seal istuma, kui kaua nad peavad seda kõike kuulama. Ja kindlasti ma ei taha lugeda kuidagi igavalt, nii et ma alati üritan mingisugust näitleja meisterlikkust sinna lisada, et see oleks natukenegi huvitavam ja ei oleks lihtsalt niisugune mingi kuiv tekst. Mingi tädi loeb ette, pean seda kuulama. Keegi ei taha seda. Nii et loodetavasti mul see õnnestus. Ja loodetavasti meeldis ka teile siis näha, kuidas ma omale seda keskkonda loon, kus ma lindistan. Ja nüüd hakkan ma lõppude lõpuks magama minema, nii et head ööd!